Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, per l'accesso ai treni ad alta velocità.